Táid a chuir tús le tugadh nua an John Údarás na Gaeltachta, AI ní ArdIntleacht na Gaeilge. Tá tá gceist leis, tá trí mhuir fospóir gceist. Ar géadal sios ó thaobh ArdIntleacht, Cultúir agus ArdIntleachta, go mbeadh sé sin lárnach i múlaí na hirirlisí nua seo, agus is sonrach go mbeadh sé sin fáil den géad luain eile. An dara rud na a bheith feiceantar cuasaí fiontraíochta agus fostaíochta, sé sin ará go bhfuil deisina ann go láthair, go bhfuil buail ann do chud is na bhuailí beidir, gus go sé riáchtach do Údarás na Gaeilge le seasamh agus bheith an bhearna sin a dhéanamh. Ceann na cospóirí is nuatá leis na bhí seo, ná díú isteach ar seirbhísí go láthair don fphobal faoi Plean Digiteach na uirlis. Sé sin go rá ní mar atá faoi láthair agus go mí go gobar go meachá in an seirbhísí agus freibrií agus freastal áil i bhur an héas, ach go féidirlín chuirla sin agus go sé mar sprach don tugadh bunaithe go mbeadh sé sin ar fáil i bhur an cainte i do rábhah qanúns roimh éar na bliana 2026. Is chuige sin go bud géir na hirirlisí seo fhorbairt. Ní bhfuil an obair sin dianta, ní bhhain go meisiad ar fáil don Gaeilge, ach beisiad ar fáil i cheangacha neamhar leithne eile fud fad na cruinne. Is céim ar leithí seo go mbeadh a chuir tús leis, agus mar chuide sin tá muid ag oscailt tairisceana de the chomhaltaí atá gobairt in airnáil seo, tá chun cabhrúlaigh, agóirtear an dúshlán seo, agus go bhfuil sé mar sprach go mbeadh an seirbhísí seo ArdIntleacht na Gaeilge ar fáil i bhur an cainte faoi dhearg 2026.